yaitu wasyuhhu bil fadli, kikir deungon keulebihan. Nyan pih saboh sifeuet keuji nyang diajak oleh syaitan hingga akan han menjadi orang-orang yang saleh. Neubeugét that. Bék kriet-kriet tanyoe teugeujok harta lé Allah Subhanahu wa Taala. Bantu fakir miskin, bantu aneuk yatim. Nyan leubeh-leubeh droeneuh nyang ka udeb lam pemerintahan. Nyan na hak-hak rakyat, bék neucok. Meunyoe aneuk miet ceumeucue gampông ka jeuet lah. Aneuk miet bangai, cu manok, cu iték, bangai hana iéleumé. Idroen kok manyang-manyang neujak sikula. Abéh péng yah teuma saboh lampôh, meusaboh tanoh habéh péng yah jak sikula. Trok keunan mantong neucém cu péng rakyat. Mantong neucém pajoh péng rakyat. Ho utak neuh. Kon neubantu rakyat watée trok keunan. Kon neubantu agama Allah. Na mita keu pruet neutrok keunan. Jak sikula untuk lôb lam nuraka jak sikula. Jak sikula bang ka carông, oh, meunoe-meunoe nyoe hanjeuet, nyoe hanjeuet, nyoe hanjeuet. Tapi timang meu, nyoe kon. Tujuan jak sikula, si meunyak teuh mita péng ata hareuem. Nyan tujuan. Yah ngon aneuk ka saban, peuhabéh péng tujuan lôb lam nuraka meudua. Bék meunan jih. Keuseumpatan geutanyoe berbuat untuk agama. Keuseumpatan geutanyoe untuk berbakti untuk agama dan untuk menyenangkan rakyat. Bék neulala rakyat droe teupot. Asai ka duek keunan ka uet ata rakyat. Asai ka duek keunan ka uet ata rakyat. Mak peugah lom uroe jih lôn neuk duek, lôn neuk perbaiki, peue perbaiki? Kon perbaiki pruet. Neujaga bék kriet dan bék pajoh harta gob. 5 rupiah geulakée singoh seu-eu, min aina ila aina, pat kacok ho kaba singoh. Jaga beugét. Bék bangga. Tiep uroe Jumat taeu ko seumatéh-seumatéh mandum, taeu asoe syeuruga mandum lam meuseujid. I luwa jeuet pancuri lom teubiet teuh. Bék meunan akai. Lagée lam meuseujid, meunan trok u luwa aju. Ci sigoe beugét. Bék akhlak lam meuseujid, sagai peugét droe akhlak lam meuseujid. I luwa meuseujid, meu-PKI lom akai. Nyoe bék na lé meunan akai. Aci ubah sigoe. Dumnoe ka nanggroe Aceh. Peugah perubahan nyoe keudroe teuh.